بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. مرحبا بكم خواتاتي، مرحبا بكم ولادي تلاميذ السنة الخامسة ابتدائي. Bienvenue sur ma chaîne ملخصات واختبارات. Aujourd'hui nous faisons une expression écrite pour le tremblement de terre. تعبير كتابي على الزلازل. Le tremblement de terre. Le tremblement de terre est un phénomène. الاولى نقروها ومن بعد نعاودو نديرو لها لا تراديكسيون بالعربيه. Le tremblement de terre est un phénomène naturel. Rélération du sol rapide. Il provient de la fracturation des roches en profondeur. Cette catastrophe est très dangereuse car elles font des morts et des blessés. Elles détruisent tout sur le passage, maisons, bâtiments, etc. Le tremblement de terre causé à partir d'une température très chaude, on s'appelle aussi le séisme. Le tremblement de terre هو الزلازل. tremblement de terre يعني الزلازل. Le tremblement de terre est un phénomène. phénomène يعني ظاهرة نقولوا phénomène ظاهرة. naturel طبيعية. Rélération يعني هزات du sol à الأرض. rapide سريع. Il provient تنشأ de la fracturation يعني التكسرات des roches الصخور au profondeur في الأعماق. cette catastrophe هذه الكارثة c'est une catastrophe naturelle كارثة طبيعية est très dangereux جدا dangereux خطيرة جدا car بسبب نقولوا car يعني بسبب elles font des morts mort يعني الموتى تسجل كما نقولوا ولا تحدث دي مور يعني موتى اي دي بليسي كما نقولوا حنا مضروبين et des blessés. Elles détruisent tout sur le passage. détruisent هي يعني كما نقولوا تهدم ولا تخرب ولا tout sur leur passage. كل شيء يقابلها ولا اللي يمر بجانبها. par exemple عندنا maison المنازل bâtiment العمارات etc. إلى آخره. tout sur le passage. كل من يقابلها passage المارة مثلا كل ما يقابلها ولا المارة. كاين ميزون منازل باتيمون عمارة و اكسيتيرا إلى آخره. لو tremblement de terre الزلازل ولا الهزات الأرضية causé à partir يعني نشأت من d'une température حرارة très chaud حرارة مرتفعة très chaud يعني مرتفع. on s'appelle aussi le séisme عندها اسم آخر. le tremblement de terre causé تنشأ à partir d'une température الحرارة مرتفعة ولا جد ساخنة
جد ساخنة، شو يعني ساخنة. on s'appelle اسمها أيضا لو سيسم. إن شاء الله تكونوا فهمتوا التعبير الكتابي l'expression écrite sur catastrophe naturelle le tremblement de terre. إن شاء الله ولادي تكونوا فهمتوا. ماذا بيا تشتركوا في القناة، ومرحبا بكم ولادي.